Cyber Battle of Tartu on tagasi otse-eetris Tartu Ülikooli spordihoonest ja ajud ragisevad, sõrmed klõbisevad siin enneolematu kiirusega, sellepärast et tõepoolest oleme jõudnud kolmandasse faasi. Praegune liider ei pruugi olla, aga see, kes naudib seda staatust võistluse lõpuni, sellepärast et kolmas faas, nagu me näeme, käivitub 5, 4, 3, 2, 1, nüüd! Competition starts. Tiimid, hea publik saalis, hea Telia Inspira kanali vaataja. Lõpulahing on alanud, protsessorid on aetud kuumaks ja nüüd on juba panused kõrgemalt, sellepärast et üks task maksab 200 punkti. Ja täpselt nagu ma enne ütlesin, see võib seisu meie skooritabelis hoopis pea peale pöörata. Viimane kolmas etapp toimub nime all tark õhuruum. Jah, ka õhuruumi turvalisus põhineb tugevatel IT-lahendustel, kuid siiski sisaldab suhtlus ka inimfaktorit. Nõrkuste leidmine süsteemides aitab ära hoida pahatahtlikke tegusid ja ilmastikust tingitud katastroofe. Just seda meie võistlejatest head häkkerid ehk white hatid nüüd tegema hakkavadki. Lennujaama süsteemid on sattunud rünnaku alla ja nende abi on hädasti vaja, et ära hoida tõsiseid õnnetusi. Viimases etapis, nagu ma ütlesin, annab üks ülesanne 200 punkti. Muidugi, kui kasutad vihjeid, see mõnevõrra väheneb. Ja esimene ülesanne on ATC, mis on lühend pikemast inglisekeelsest väljendist Air Traffic Control. Eesti keelde tõlgituna tähendab see lennujuhtimine. Nagu eelmisest etapist mäletame, kinkis linn meie tublile häkkerile lennuviletid puhkuse reisile. Saabudes lennujaama siirdub meie häkker lennule registreerimise lauda ja klienditeenindaja teatab, et lennujaama võrku on tabanud lunavara rünnak ning seetõttu ei saa ta sind lennule registreerida. Heade poolel oleva häkkerina pakud muidugi oskajast abi olukorra lahenduseks. Jõudes lennujuhtimistorni näed, et radari ekraanidel on kuvatud lunavara teade. Järeldad, et radarid on siiski töökorras ning kõik andmed ei ole veel krüpteeritud. Uuri, kas saad siiski mõningaid krüptimata faile süsteemist taastada. Ja selleski etapis on Dimitrile, Klaidile ja Aarele külaliskohtunik ja mul on hea meel tervitada seal mehises seltskonnas Eesti Lennuakadeemia õppeosakonna juhatajat Nele Tootsit. Tere! Nele, mis mulje on sulle võistlus siiani jätnud ja millised ootused on sulle selles viimases etapis ja kui turvaline oleks üldse meie õhuruum ilma infotehnoloogiata? Üritasin jätta mulle väga hea mulje, et on näha, et on tehtud väga palju taustatööd, et sellist üritust korraldada. Ja ootus on see, et need ülesanded, mis koostöös Lennuakadeemiaga on ette valmistatud, saavad oma väärika lahenduse. Ja IT-süsteemid väga olulised lennunduses selleks, et me saaksime ohutult ühest punktist teise. Ja seal on siis mitu asja, mida tuleb nagu tähele panna, on siis üle lendavad lennud, eks ole? Just. Meie enda õhuruum on ja siis on see side, mida sa alati teed nagu selle maajaamaga. Mis on väga kriitilise tähtsusega. Ja täpselt, ja siis on meil lisaks on see ju see ka, et kuidas meie ruleerime ja toimetame lennukid õhku ja laseme nad siia meie õhuruumi maanduda. Just. Kui me räägime ülelendudest, siis ülelendude puhul siis lennujuht sõltub väga palju sellest, millised on temale antud andmed, ehk siis tema ju tegelikult elab aknateta ruumis ja tema lennukit ei näegi, et tema siis sõltub väga palju sellest, millised andmed talle ekraanile kuvatakse. Ja ei ole ju tegelikult üldse mitte selline ainult Hollywoodi stsenaarium, vaid päriselt on meil olnud lennujaamad kinni erinevate küberrünnete tõttu ja selliste sama stsenaariumi põhiste juhtumite lahendamine on olnud päris elulised keisid. Ehk siis jälle ei mõtle välja siin mingit täiesti uudset oma sellist futuristlikku stsenaariumit, vaid päris elus on üks asju juhtunud. Piloot helistab ja kurdab, et ilm on aruandes silmnähtavalt erinev ning annab teada, et maandumine osutub korrektsete ilmaandmeteta keeruliseks ja ohtlikuks. Lunavararünnakute ajal rikuti ka Metari andmeid. Metar on ilmateabe edastamise formaat, mida kasutavad valdavalt lennukipiloodid ja meteoroloogid. Andmeanalüütikud avastasid, et Metar fail on jagatud 2 erinevaks failiks. Aita neil ühendada failid tagasi üheks failiks. Me üha enam sellist infot edastame andmetena ja üha rohkem me kasutame spetsiifiliste võrkude asemel IP-võrku. Paljude operatsioonide aluseks on andmed ja andmed ongi selline võib-olla kõige lihtsamini manipuleeritav
nüanss kõikide nende asjade juures, et kui andmed on valed, siis süsteemid lihtsalt ei tööta, mitte et ei tehta süsteemi käideldavus katki kuskil süsteemis endas, vaid lihtsalt sisendandmed on niivõrd valed, et väljundit lihtsalt ei ole, tänu sellele on süsteem maas, nii et andmeid tuleb kaitsta igast erinevast nii-öelda otsast. Nii, see kõll tähendab seda, et weather data ülesanne on lahendatud ja selleks lahendajaks ei ole keegi muu kui muumitrollid. No palju õnne! Aitäh! Kuulge, mul on hea meel teile öelda, et weather data ülesande eest on tegelikult meil eriauhind. Te olete tabanud selles mõttes, nii-öelda heas mõttes hõbevillaku sihtmärki ja see eriauhind, ma annan sinu kätte, sa tundud niisugune mees, kes kindlasti need ka laiali jagab, mitte ei jäta endale. Siin on teil sees kinkekott, mille üheks koostisosaks on lennusimulaatori külastus. Ja see ei ole niisama 350, see on see päris asi, see, kus õpetatakse piloote. No kui suur, kuidas su nimi on? Henry. Henry, kui suur lendaja sa oled? No mu isal on hästi suur huvi selle vastu ja mul endal ka muidugi. Annad hoopis isale selle kinkekaardi. No, nii lahke ei ole. Võib anda ka. Hea isa siiski. Ja vaadake neid muumitrolli nii-öelda seisu ka õppuse nii-öelda nagu kulu mõttes, siis nad on teisel kohal. Nii et meie liider siis sattus surve alla. Võiks hakata ka nii-öelda jalgu juba uuesti alla võtma, et nüüd läheb juba pingeliseks. On aeg tutvustada targa õhuruumi teist ülesannet. Ja selle nimi on ATIS, mis on lühend inglise-keelsest väljendist Automatic Terminal Information Service ehk automaatne terminali infoteenus. Sul on kahtlus, et lisaks lunavara nõudele saadakse täiendavaid andmeid välja ka lennujuhtimisvõrgust. Kogu välja minevat võrguliiklust jälgitakse, kuid endiselt ilmuvad uued lekkinud andmed tumeveebi. Alates rünnakute algusest on ATIS saanud pidevalt telefonikõnesid. Äkki tasub uurida? Uuri ATISe kõnet, et näha, kas seal on midagi kahtlast. ATIS on siis selline süsteem, mida kasutatakse lennuväljadel, mis on tihedama liiklusega ja antakse seal siis seda ilma andmeid, aga ka seda siis, et milline rada on kasutuses ja nii edasi. Ja seda antakse siis just sellistes tihedama liiklusega lennuväljades automaatselt, et kõnesides siis näiteks korduvalt esitatakse siis seda infot ja piloodid siis mingil kindlal sagedusel saavad seda kuulata. Ootamatult on meil 3 tiimi saanud üle 1000 punktiskoori juba, ehk siis tagantpoolt alustame muumitrollid, Nemesis ja meie liider Forkbomb. Kolmanda etapi 3. ülesanne on stripboard. Viibides olukorra taastamiseks lennujuhtimistornis, komistad ning õnnetul kombel ajad segamini ribalaua. Ribalauda, mis on siis stripboard, kasutatakse kõigi lendude esituseks konkreetses õhuruumi sektoris või lennujaamas. Selle taastamiseks pead kuulama pilootide ja lennujuhtimiskeskuse vahelist helisalvestist ja üles ehitama siis õige järjekorra. Stripboard on siis selline töövahend lennujuhi jaoks, et oma töö järge hoida. Ehk siis, kui ma toon näite siin lähilennujuhtimisest, et meil on õhku tõusvad ja maanduvad õhusõidukid ja ruleerivad õhusõidukid, siis on siis sellised stripilauad, kus saab siis lennujuht panna side järgi, mida ta siis õhusõiduki meeskondadega peab, siis õiget õhusõidukit õigetesse asukohtadesse. Ühesõnaga, iga see stripi peal on siis tegelikult nii-öelda üks õhusõiduk ja tema siis seal stripi laua peal on kuskil kohas. Veel on aega, et leida üles lipud ja viia oma tiim punktitabelis ülespoole. Käimas on võistluse 3. etapp ehk tark õhuruum. Ja ma siinkohal tahaksin esile tuua niisugust ansamblit nagu Nemesis, et mida nemad on teinud, et kui ma toon statistiliselt välja, et esimeses etapis nad lahendasid ära 1 ülesande, teises etapis 2 ja nüüd on nad ära lahendanud siis 5 ülesannet 6, ehk siis nad on oma boost'i üles saanud viimases raundis ja praegu on nad siis teistest nii-öelda nagu ees, võiks isegi öelda nagu pika puuga, et meil on kindel tunne, et täna lahendavad kõik selle valdkonna ülesanded ära vähemalt
3 tiimi, võib-olla isegi rohkem, aga 2 tükki on väga lähedal, on Nemesis ja meie liider, siis Fork Bomb ja nemad on siis mõlemad ühe taski kaugusel selleks, et kogu selle valdkonna taskid ära teha. Okei, no me teame, et see on nagu legit viirus. See on küll legit viirust ja mingi... Korralik arutelu käib. On jah, põhimõtteliselt nad olid peaaegu seal... Eelviimased, eks ole, jah. Ja nüüd on popsanud ennast nagu ilusasti poodiumile, nii et... Aga noh, hea küll, oleme ausad seal. Lausa teiseks. Aga teise ja 3. vahe on siis... 270 punkti tegelikult päris suur. No see on üks task. Üks task, jah. Aga me nägime mingisugused functionid, eks ikka. Wait, mõne nendest oli Linux ikka, man üldse. No samas siin on siis küll täitsa Windowsi asjad, et näiteks ta otsib selle Windowsi command line. Me oleme juba jõudnud 3. faasi lõpuosasse. Meie häkkerist kangelasel ei õnnestu kuidagi minna oma väljateenitud puhkuse reisile, mille siis linn mäletatavasti talle kinkis heade saavutustes siis küberrünnakute tõrjumisel. 5. ülesanne on flight plan ehk lennuplaan. Olles lahendanud kõik senised probleemid, hakkad mõtlema rünnaku päritolu üle. Pärast logi analüüsi tuvastad, et intsidentide jada lennujaamas sai alguse ajahetkel, mil lennujuhtidele saadeti üks konkreetne lennuplaan. Analüüsi lennuplaani ja tuvasta, kas seal on midagi pahatahtlikku peidus. Aga lennuplaanide osas, mis on siis oluline element lennunduses, on olnud küll selline juhtum, kus küll mitte pahatahtlikult, aga süsteemi on halvatud sellega, et süsteem on lennuplaanis on olnud viga sees ja süsteem ei ole lihtsalt seda viga suutnud üle elada. Ehk siis seal oli tegelikult syntaksi probleem. Ja tegelikult see päädis sellega, et kogu lennujuhtimise siis lennuplaanide töötlussüsteem jooksis kokku ja ka pärast restarti selle lennuplaani uuesti süsteemi sisestamisega juhtus see uuesti, nii et õhuruum sulgeti tegelikult päris pikaks ajaks Kesk-Euroopas, kus lennuliiklus on väga tihe. No Fork Bomb on küll üks selline nimi, mis täna on kõlanud oma jagu, aga on ka põhjust, eks nad üsna väga suure punkti arvuga tegelikult on ka üritust juhtimas, mis seal salata. Ainult üks task on, Rainer, teil jäänud lahendamata, no kui tõenäoline on, et te mahute 54 minuti sees selle taski lahendamisse? No ikka üsna tõenäoline, et hetkel töö selle nimel käib ja töö näib enam juba kandvat vilja, et info koguneb, ma arvan, et me jõuame ikkagi aja lõpuks ikkagi selle tehtud. Heidame korraks kõik koos pilgu ekraanidele. Mis me praegu näeme, et RM Hints on jõudmas järgi, et tal on ka üks task lahendamata, mis on stripboard, aga ülejäänud taskid, mis on selles faasis, nende poolt on kõik lahendatud. Ja mis on RM Hintsi puhul väga oluline, on täpselt nii, nagu see nende nimi on, et Remove Hints. Nad ei ole mitte ühtegi siis abivahendit kasutanud, mida tegelikult platvorm pakub. Ja on ainsad selline tiim. Aga näite, kohe see maksis ka kätte, sest muumitrollid just samal hetkel, kui me seda mainisime, panid praegu neist siis 10 punktiga mööda ja muumitrollidel on siis tehtud 4 taski. Kas ma nüüd mõtlen? Meil on vaja ära muuta Tartu Airport, Sydney Airport, Nordic, 07 E-tickets. Brainstorming. Miks see E seal ees on? Nüüd jõuadki sinna E-ticketisse. Aga kindel, see kokku peab olema kindel. Niisiis, täna hommikul targas kodus alguse saanud seiklus hakkab nüüd siin turvalises küberõhuruumis vaikselt ühele poole saama. Meie häkkerkangelane päästis küberkurjategijate käest siis targa linna ja ka on päästmas tarka õhuruumi. Kas ta pääseb lõpuks nüüd siis välja teenitud puhkusele? Seega 6. ülesanne on boarding ehk eesti keeles pardale minek. Pärast probleemide lahendamist soovid oma lennule registreerimise ükskord ometi lõpule viia, kuid kõik lennujaama süsteemid pole rünnakutest veel taastunud. Lennufirma ei saa sulle kehtivat pardakaarti genereerida, turvameetmed on ranged ning turvaalasse pääsemiseks pead minema läbi väravate, mis avanevad muidugi ainult kehtiva pardakaardi näitamisel. Leiad aga kotist, omaenda seljakotist vana pardakaardi ja sul tuleb hiilgav idee. Nimelt proovid seda kasutades genereerida endale uue ja kehtiva pardakaardi väravatest läbi pääsemiseks. Ja ülesanne ongi loo uus vöötkood ja proovi sellega väravaid avada. No eksperdid, kui lihtne näiteks on Instagramist sealt kellegi pildilt leitud pardakaardi abil endale siis genereerida uus?
Ja minu arust on isegi sel asjal natukene nagu laiem tagataust on see, et miks me selle taski sinna panime, et see on üleüldine küberhügieeni task. Ja üks asi on see, et teadvustada siis oma sotsiaalmeedias või kuskil mujal võrgustikes inimestele, et number 1, ma lähen reisile. Siis ongi juba tegelikult on olemas niisugune asi nagu pleaserobme.com on ju, et palunröövimind.com, see veebisait tuleb üles ja läheb vahepeal maha. Aga mida nad teevad, see ongi niimoodi, et robotid käivad sotsiaalmeedias ja koguvad inimeste puhkuse teavitsi kokku. Ja Eestis oli siis ka üks jõuk, see on siis avalikele andmetele tuginedes, nad jõudsid enne 50 majapidamist teha tühjaks tänu sellele, et inimesed teavitsid oma puhkusereisidest sotsiaalmeedias ja 50 majapidamist Eesti Vabariigis tegid nii-öelda siis need pätid tühjaks enne, kui nad kinni võeti. No see Parda info ongi see, mis Pardakaardil ka kirjas on, et kuhu ma lendan, millal ma lendan, nimi, kohad. Ja kes sa oled, eks ole, kes lendab, kuhu lendab. Just, ja millal lendab. Ja millal lendab, ehk siis kuupäev ka, et selline informatsioon on. Just, ja see on tegelikult see sama info, kui sa oma sellest Pardakaardist teed pildi ja paned selle internetti, siis ongi pahasti juba. Saab sellega siis, et kui sa saad selle booking reference numbri, saad ees või perekonna nime, et sõltub lennufirmast, lähed sinna online check-in'i, canceldad selle lennu ära. Ja päris inimene lennuki peale ei saa, eks? Ei saagi, jah. Või siis panete istuma kõige ebameeldivasse kohta üldse lennukis. Just, et tuleb alla suruda oma selline nii-öelda edevusvajadus selliseid asju postitada ja sellega tagada siis enda ja oma lähedaste turvalisus. Forkbomb. Ja Forkbomb on ära teinud kõik taskid. Suur aplaus võiks minna Karl-Erik sinna saali. No Peeter, kuidas sa tunned ennast? No hästi ikka. Kuidas siis muidu? Ma saan aru, et te olete juba võtnud Tetrise ette. Jaa, mis see ikka teha need üle 40 minutit ju? Kas Tetris, Peeter, on selline häkkeri lõõgastus, et kui on ikkagi 7 tundi peaaegu järjest on häkitud ja aju kärssab, siis võetakse Tetris ette? No, Tetris võib ka vist näite intensiivseks minna vahepeal, aga see on vaheldus küll kindlasti. Ehk siis, kui meil on olemas nii-öelda enam-vähem võites kahtlust ei ole, siis vaatamata sellele, et 2. kuni 5. koht on väga väikese vahesees, 100 punkti vahesees ja siin võib tulla veel suuri muudatusi. Võistlus muidugi jätkub, sellepärast, et tõepoolest meenutas natukene sellist, ütleme, Michael Schumacheri tippaja võiduajamist, kus Schumacher on juba kohvikus ja ülejäänud põnevus tegelikult toimub alates 2. ja 3. kohast. Kui me vaatame tõesti praegu scoreboardile, siis seal on, vahed on 30-punktilised. Ja meil on RM Hintz, kes on lahendanud kõik taskid 3. faasis. Mis puudutab RM Hintzi, siis nemad enam ei saa mitte midagi teha. Nemad nüüd ootavad, kas Nemesis ja Muumitrollid lahendavad ülesanded ära ja lähevad neist mööda või mitte? Ma arvan, et närviasööv on ikka ise häkkida. Et praegu on lihtsalt kõik töö tehtud ja istume ja ootame tulemust. Aga häkkides on ikka see, et käed lähevad värisema ja on keeruline. No kui sa vaatad praegu Muumitrolle ja Nemesist, kumba sa rohkem kardad? Ma kardan Nemesissi rohkem, sest nendega on diili tehtud, et neid me peame võitma. Lõpeta see hintide juurde ära, palun ausalt. Okei, kuidas ma saan aidata? Üks meeskond kakleb oma vahel sellega, et ärme hinti kasuta, katsume ikkagist oma nagu hakkama saada. Väga huvitav lähenemine. Aeg tiksub tegelikult kausalle. Muumitrollid võtsid ära RM Hintsid teise koha. Võtsid ära. Kristjan, scoreboardi sa ei näe, aga sa võid ennustada, mis kohal te olete, mis sa arvad? No 2. koht tahaks loota. No eks see küll ilmselt seda võis ju tähendada, aga 2. koht on välja võidetud, aga 4 minutit on veel kellal. No mis sa arvad, mis selle 4 minuti sees võib juhtuda veel? No ma arvan, et ega suurt midagi. Lihtsalt võib juhtuda see, et keegi tuleb teie asemele. Ja, ei usu. Ei usu? Jah. Ehk siis nii ongi jah, et tegelikult enam võitjate teist kohta ei ohusta nii lühikese aja jooksul enam mitte keegi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja signaal endeks! Suurepärane! Võistlus on lõppenud, las see aplaus kõlab veel! Ja veel! Ja veel! Ja veel! Mul on teile nüüd suur uudis. See on midagi, mida on oodanud arvutiõpetajad, paljud noored koolides ja muidu küberhuvilised. Siin see on, alates praegusest hetkest
saate samasuguseid ülesandeid, nagu noored meil täna siin Cyber Battle of Estonia lahendasid, õppida ja lahendada kogu aeg. Nii iseseisvalt kui miks mitte ka koolides, sest teie päralt on uus küberharjutusplatvorm. Platvormi nimi on CTF Tech Portal ning te saate sellele ligipääsu ja sisse logida kas või kohe veebiaadressil www.ctftech.com. Kasutage seda võimalust ja tulge osaks meie küberkogukonnast. 3. koha on pingelises ja tasavägises võistluses võitnud meeskond RM Hints. Palju õnne! Meeskond RM Hints, palume teid lavale. 3. koht Cyber Battle of Estonial 2021 RM Hints Tartust. 2. koha on seekordselt pineval võistlusel 14 meeskonna seast pälvinud meeskond Muumitrollid. Muumitrollid hoogsalt siia lavale. Palju õnne! Aplausaga jätkub. Võistkond, kellest saab värske kübersuperstar ja kellele kuulub Eesti suurima noorte küberkaitsevõistluse Cyber Battle of Estonia võitja tiitel ning kogu selle ka kaasnev au ja kuulsus on võistkond, kuhu kuuluvad Peeter, Aleksander, Siim, Rainer, Karl-Joosep, Jan, Hendrik. Ehk muidugi on see võistkond nimega Forkbomb! Meeletu elumaaga Cyber Battle of Estonia võitnud Forkbomb on lavale teel. Kõrgem tunnustus on neid siin ootamas. Ja muidugi ega Galaxy A52 nutitelefon ja eriauhinnad Sprite'ilt ja NATO küberkaitsekoostöökeskuse poolt on ka soliidsed. Palju õnne! Kui sa aga tõesti soovid teada, mis ülesanded siis täna tegelikult millised välja nägid, mine ka www.ctftech.com ja järgmine kübersuperstar võid olla just sina. Suur tänu kõigile, ilusat õhtut, kohtume järgmisel aastal, aitäh!